Bankada Fretilin ezije governu atu klarifika kazu disputa entre governu ho kompañia Lighthouse kona-ba fornesimentu kombustivel ba Sentru Elétrika Comoro. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco ezije governu atu anunsia rezultadu kazu disputa entre kompañia Lighthouse Corporation Ltd ho governu kona-ba kontratu fornesimentu kombustivel ba jeradór ualu iha Sentru Elétrika Comoro. Kazu disputa ida-ne'e lori ba tribunál kleur ona, maibé to'o agora la iha rezultadu, entaun governu presiza klarifika ba públiku. Tanba kazu Lighthouse ne'e, kazu ne'ebé ke ita bele kleur ona ne'e. Uluk iha inísiu ne'e kan, iha governu agora lideradu husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Iha inísiu ne'e mak konflitu ho Lighthouse. Kompañia ida ke iha, entaun ho governu agora asume ne'e, ita haree took kazu Lighthouse ne'e, ne'e prosesu kaer malu ne'e, iha tribunál ne'e, sé mak manán. Entaun ita husu ba governu para ema Parlamentu bele hetan informasaun ruma kona-ba asuntu ne'e. Ema mak manán karik, kompañia Lighthouse mak manán karik, ita sei selu hira. Se ita mós manán karik, entaun sira ninia selu hira. Jadi ita bele hatene katak ne'e iha desizaun ida ke uluk kedas fó kontratu ema, depois ita la fó fali, depois ema kesar ita, entaun ninia konsekuénsia ema lori ita ba tribunál, ita ba defende, rezultadu ne'e to'o agora ne'e. Jadi paling dehan atu halo atualiza informasaun kona-ba prosesu disputa ne'ebé la'o entre kompañia Lighthouse ho mós Estadu ne'e, governu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa katak, governante ne'e sei aprezenta no enkamiña detalle ba prosesu kazu ne'e ba entidade relevante molok fó resposta. Informasaun mais atualizadu husi parte relevante sira, para bele fó resposta ba sira mós, señór deputadu Bianco Foti. Em princípiu, hanesan Estadu, ita prevee hela kondisaun hotu-hotu atu nune'e kualkér kazu sira ne'ebé ke komete hosi kontratasaun ruma ne'ebé halo, ne'ebé ke kria dezentendimentu entre partes, ita prevee fundu para depois bele halo akompañamentu ba kazu sira-ne'e. Iha senáriu sira de'it, ita importante, senáriu hotu-hotu entre manán no la'o. Em princípiu, em nome Estadu, ita hakarak kazu ne'ebé ke iha, ita mak manán. Maibé, detalle liu, prosesu ne'e la'o oinsá, sei resposta, ha'u sei envia perguntas ne'e ba parte relevante sira para atualiza informasaun ba Parlamentu Nasionál, no ba públiku sobre pontu situasaun últimu ba kazu Lighthouse nian oinsá. Entretantu, kazu disputa ne'e hahú husi kontratu entre Governu Timor-Leste ho kompañia Lighthouse iha loron 22 fulan Outubru tinan 2020, liga ho fornesimentu kombustivel ba jeradór iha Sentru Elétrika Comoro. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.